Na Cuerpo Policial, Riot Team, Departamento di Droga, Arrestatie Team, Marinierskazerne, helicopternan, Guardacosta. Nan a cobra bingo ayera, tende ki hombo, wow. Ayera nochi laat ora un persecucion cu helicopter riba lama a logra pone man riba e, ya, traficacion masha grandi mes, speedboat, un cantidad grandi di Droga a wòrdu saká for di e área di Marinierskazerne i awe ta bisa ku lo destruí esakinan. Lokal, nos ta keda ke informenan lokal, miembro di parlamento Raikon dos Santos no ta miembro di partido avp i ta bira independiente ofisial den Staten. Raikon Santos do Nascimento ta bai independiente, el a bisa e no ta no ta loyal na un partido ciegamente, e e ta bisa lesa y lesa mas den su conferencia ayera. Awe ta dia di core bicicleta, hopi usa den hopi pais pa move di A pa B. E bicicleta awe ta dia di dje. Y nos ta na Merca cu e media mericano gara ta gaña. Ayera Merca keda paralisa cu e noticia aki di Fox News settlement ora cu, well, a sali afo net minuut prome cu e caso den corte. E caso mester a cuminsa a yega na un schikking, a tuma varios pauze. Huradonan, huesnan tabata cla pa cuminsa e caso aki. E gainan aki tabata bezig cu nan telefon y ultimo momento nan a bin informa cu nan a yega na un settlement, un schikking. A bay djacuerdo pa un suma di 787.5 miyon dollar pa e caso aki no yega corte. Esaki ta di e compania Dominion Voting System e cu a e noticiero cu nan ta bisa cu e noticiero aki di News Channel, News Channel, Fox Channel continuamente a keda manipula y gaña y troce informacionnan relaciona cu eleccion presidencial di aña 2022. Segun Dominion, entre otro, Fox tabata keda ripiti cu e eleccion ta un fraude y cu e compania Domain tambe ta forma parti di e fraude aki. Bueno, Fox tabata sa esei ku no ta bèrdat i tòg a keda ripitié, keda hasié konstantemente. Konsientemente tambe. Bueno, e loke a pasa ta ku Dominion a demandá Fox pa un bion i mei dòler, pero na final a aseptá mitá di dje, dus 800, kasi 800 mion dòler. Djis pa e kaso no bai korte i mas kos bin afó. Pero esaki no lo kaba akinan, so Fox Channel tin un kaso mas riba dje. So, anke tin esaki, no? Si bo ta kere ku Fox News lo kaba aki, wel no, paso nan hendenan mes ke skucha tipo di notisianan ei ku nan ta trese, dus Fox eigenlijk mes nan nan mes ta bezig ta papia loke nan sa ku nan hendenan ke skucha. Na Delaware tabata tin e ayera e abogado di e caso aki, esta Justin, Justin Nelson a sali bin dilanti. Truth matters. Lies have consequences. Over two years ago, a torrent of lies swept Dominion and election officials across America into an alternative universe of conspiracy theories, causing grievous harm to Dominion and the country. Today's settlement of $787,500,000 represents vindication and accountability for our democracy to endure for another 250 years and hopefully much longer, we must share a commitment to facts. Ja, nan a gara nan ta gaña aki. I uh, pa e nan cara pa e caso no bai corte i mas cos bin afo nan decidi di yega na un settlement, pero esei, bueno, kirato te contabo mas. Uh, nos bai Caracas, dos representante di Rusia i Venezuela a reuni na Caracas ayer ariba e conferencia internacional cu lo ta na Bogotá, Colombia dia 25. Rusia ta sinta ku Venezuela pa e negosiashonnan aki, eh, kual Colombia ta pará banda i Merka purbando di hala Venezuela na su banda, pero Rusia ta, ya, tambe ta den wega, tambe ta den pia. Awe ta dia ku lo negoshá ku Merka riba e sankshonnan riba Venezuela. Ta bisa ku Washington ke lanta e sankshonnan, pero eh, tambe ta bisa mester tin eh, Washington ta bisa mester tin elekshonnan hustu na Venezuela pa sigui ku e parti di lanta sankshon. E sankshonnan. Mi ta na Colombia un rato aki. Colombia lo bira, of Bogotá lo bira sede di e konferensia internashonal aki riba e tópiko di Venezuela riba 25 di aprel i aki e gobièrnu di Petro kier pa of ta mediador entre oposishon di Venezuela i Nicolás Maduro. Si tambe ta hunga un ròl ei. Bueno, mi ta kedando den, ya, den nos área tòg, den Caribe i nos ta bai Cuba un rato. Nos ta wak ku tin problema na Cuba na unda ku, um, hoe yama e? No, mi no sta na Cuba. Sí, na Cuba nos ta, ok. Sí, mi ta lesa di un skarsedat grandi di gasolin awor, so hendenan ta kore nan auto, i, pero uh, hendenan ta para tambe dianan largo den uh, rij na pomp di gasolin pa yena nan tanki, pasobra no tin. I loke mi a descubrí ta cu a pasa ta cu desde cu Venezuela a stop di manda gasolin pa Cuba, Rusia tabata suministra Cuba cu gasolin. Esei ta desde september aña pasá. Pero Rusia a stop paso nan no ta pagando, no tin placa. E presidente di Cuba no ta bisando e realidad dilanti su pais. Cu e pais eigenlijk ta diep den crisis economico, nan, nan no por cumpli cu pagonan uh, cu Rusia y dus uh, riba dje e pais tin constantemente gastonan cu sistema nacional di corriente cu ta bocai. E fin di siman aki, uh, parce minister de Relaciones Exterior Lavrov de Rusia ta haciendo un visita cerca e presidente cubano. Mi ta wak a cu nan lo ke yega na un acuerdo, bueno, ki tipo di acuerdo, esey lo ta interesante pa sa. Mi ta bai Colombia ayera um, eh, a, a presencia e aumento di cenizas nan ta bisa for di un volcán cu ta explotando anytime na Colombia, aunque cu nan ta bisa e no ta un panico den e volcán Nevada del Ruiz, dus algo cu nan ta papia di dje cu nunca a pasa na aña, fe aña 2012, cu ta, mi, kico, mi tin ki djesun aña pasa, Pero e departamentonan concerní ta bisa cu esaki no ta alarmante y cu ya e no ta eh, nan tin e bou control. Mi sa con nan tin un volcán bou control, pero bueno. Y mi tin e nieuws kinan di e grupo aki, mi sa si bo ta cora, un um, e grupo den añanan 80 cu yama Menudo. Tin un documental poni pa sali 2 di mei proximo cu lo revela informacionnan cu a keda scondi pa hopi aña relaciona cu abuso sexual cu a tuma luga den e grupo di mucha aki popular den añanan 80. Conoci bao di e nomber Menudo, bo ta acorda e? Of no? No, no conoce. Ok, no. Ok, en todo caso un un denuncia di violacion ta wordo rebiba aki den e documental aki ta um, Nan a ta historia di Roy Rosello, e cantante di Menudo cu 83 e tabata riba e album of riba e den e grupo. Nan a dus e ta conta di e ke el a wordo viola den añanan 80 pa un ehecutivo discografico representante di e compania diskera RCA. E homber su nomber ta Jose Menendez cu a wordo tambe by the way asesina pa na 1989 pa su propio yiunan. E documental Menendez y Menudo Boys Betrayed, asina ta yama, Menendez y Menudo Boys Betrayed, e lo estrena dia 2 di mei na Merca. Uh, ya, pa e fanaticonan di Menudo, sigur esaki lo ta algo ya, interesante pa tira un bista riba dje. E noticia aki a worde publica ayera pa NBC. Y mi ta finalisa cu e nieuws aki di un avance tecnologico straño pero interesante cu ta trata AI y animalnan. Awe mi a lesa esaki. Ku ta asina ku um, nan ta bisa ku e futuro di AI tambe ta hinká ora ku um, e inteligencia artificial aki ta posibel ku ta bai hasi posibel ku hende por komuniká ku animal riba nivel uh, inteligente. Dus ta bisa ku esaki lo tin un impacto un, i grandi, un desaroyo ku ta um, hiba nos den un futuro ya, unpredictable i un i pa e generacion di futuro. Dus ku AI por yuda komunikashon entre animal ku hende, dus mas ainda. O sea, tin komunikashon, tin, tin hende tin komunikashon ku nan pushi, kachó. So bo konosé, bo ta biba kuné, bo sa, bin kome, e ta bin. Pero um, otro tipo di inteligensia ku e AI por yuda hende saka for.